We've followed school life around the world, from Uganda to India to China. Now we're in Damascus, Syria, the oldest capital city on earth, in the heart of the Arab world. Following a year in the lives of four schools in Damascus, we look at Syria's next generation. What is life really like in this high-pressure crossroads of the Middle East? 56 يساوي. There are signs that Syria is opening up, but it remains dominated by a single party, and Syrians have limited political freedom. Education's compulsory for boys and girls until 15, and free up to university level. Like anywhere in the world, school life is about much more than just books. In this programme, it's the start of a new school year. بكره ما بدي المنظر، بكره ابدا ساره. Amal Hassan is the head teacher of Zaki Al Arsuzi Girls Secondary School. She makes sure everyone knows who's boss. يعني ما بدكم تفشلوني، بدكم تخلوني دائما بال job. عظيم عظيم. Dua comes from a devout Muslim family, and until now she's been educated at Islamic school. But this term she's moved to the more liberal Zaki Al Arsuzi school, where most of her classmates come from different backgrounds. انتم شو اخذين فكره او نظره عن البنات الشريعه اللي بيجوا من الشريعه على المدرسه العامه، شو؟ انا برايي انه بيكونوا كثير اكل على نفسهم. Across town at Jaramana Boys School, Yusuf is football mad. He's an Iraqi refugee who lived through the bombs of Baghdad. Now in Syria, he must start to overcome his fear of explosions. We follow their stories as they begin the new academic year at their Syrian schools. It's September. Set in the affluent Al Mazra'ah area of Damascus, Zaki Al Arsuzi Girls Secondary School prepares for the first day of term. Looking forward to guiding another batch of students to graduation is head teacher Mrs. Amal Hassan. I want them to see how strong I am and how I am proud of myself and how I am free from inside. And this is very good for them to face all the problem of the life. They have to be like this. يلا تعبر يلا يلا كدي كدي يلا. Today is the first day of Mrs. Hassan's 17th year as head teacher here. شفتي وين شفتي؟ شوفي هونيك شوفيها، يلا نطي يا ماما دبريها يلا. Okay. يا هلا حبيبتي هلا. Are you happy to be back at school? No, no. The girls are finding their classes for the new school year. ما شايفين اسمها هون وتشوفوا هونيك. يلا حبيبتي يلا يا بنتي يلا. لا ما بدي اكون هون. لك انا وينك؟ انا ما بدي احط هي الشعبة، حطيني هون ما بعرف. يلا بنتي يلا وان. 17-year-old Mayas Barazi was so disruptive last year that she's been moved to a different class. It's my friend in their class and me in your class. I don't know any girl here. We miss her so much. They cannot accept us. Yes. Because we are so naughty. Yes. You say that. يلا يلا بسرعة يا بنتي يلا يلا لاقي اسمك بسرعة شعبتك. Zaki Al Arsuzi is a state school which teaches 1,200 girls aged from 15 to 18. Like most Syrian schools, it's secular and follows the baccalaureate system, teaching the full range of subjects. صباح الخير يا بنات. فاذا معناتها Mr. Nablisi gets up to speed in physics. انا متحرك الان، اذا كنت ماشي مع التوجه، شايفين الاتجاهات، وانا سرعتي زائد 30. شو الان؟ لو مشيت هيك ما لها غير، لاحظوا قيمة السرعة نفسها، ما صرت اسرع، بس هيك قول ناقص 30. Mr. Hussam tackles life's big questions in philosophy. ليش احنا موجودين؟ هذا الكون من وين اجى؟ هذا الكون كان قبله في شيء ولا كان قبله في عدم مثلا؟ ها؟ And in the next door classroom, Mrs. Ramadan sets out her stall with Islamic studies. أساس الحياة، منهج الحياة، هي منهج الحياة، إن هي المادة الوحيدة، لا مادة الجغرافيا ولا الرياضيات ولا الفلسفة أحاسب عليها في القبر أبدا. إلهي عكسها، شو عكسها؟ اللاهوت. عكسها الناسوت، اللاهوت والناسوت. مع التوجه، بعكس التوجه. كل عام وأنتن بخير، قلتها لك عن العام الدراسي الجديد، وأعيدها وأكررها لك عن شهر رمضان المبارك. نراكم إن شاء الله تعالى في الدرس القادم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. What's different about the beginning of this school year is that it coincides with the start of the holy month of Ramadan. Muslims aren't supposed to eat or drink until sundown. The school doesn't enforce this, but as a concession there's no PE and the tuck shop's closed. كثير صعب بموت، شو صعب، بس هو الصيام مشان يعلمنا الصبر فعلا. شو صايمين، عطشانين، كل شيء، رمضان ودراسة وعلمي نحن. At least on the first day of term, the girls can wear whatever clothes they like. They want to show at the beginning of the year that they are girls, beautiful girls, for the teacher, for me, for each other. Yes. بلا صوت، بلا صوت. But beautiful or not, school supervisor, Miss Raheb, wants to make sure that for the girls, these relaxed rules only last for one day. بكره بلباس نظامي بتجي على المدرسة. بكره الصبح ثمانية الا ربع بتكوني بالمدرسة بلباسك النظامي، عم تفهمي؟ مشان نبدل شعار الصبح. اكسسوارات، مكياج، هذا الشعر كله ما بدي لاقي، عم تفهمي؟ بتعرفي انت مالك صف عاشر، مو جديدة، ما هيك؟ جديدة شي انت؟ شو اكيد. They can wear whatever they want this day. Tomorrow you will not know them. They are quite different tomorrow. The holy month of Ramadan has just begun. It celebrates the start of God's revelation of the Quran to the Prophet Muhammad. Late afternoon and the streets are jammed with hungry, thirsty people fighting to get home. Towards sunset, at a time that would normally be rush hour, the traffic gradually trickles away. Families gather at home and friends meet at restaurants. Huge firecrackers and the sunset call to prayer tell the faithful it's time to begin their iftar meal, a word normally used for breakfast. The new moon hangs over the city, which will follow the Ramadan daily cycle for a whole lunar month. رمضان كريم. Every day before dawn, the city is awoken by drummers, waking the faithful to eat a sustaining meal that will take them through the day ahead. Day 2 at Zaki Al Arsuzi School. And Mrs. Hassan is checking her girls have come in their uniform. ما بدي المنظر، ها؟ بكره ابدا ساره، بكره ما بدي اشوف المنظر. 16-year-old Dua Bazezi is a new girl at Zaki Al Arsuzi, so she's got a new bus route to master. حاسة أول شيء بالخوف، ثاني شيء بالفرح. الخوف بالفرح، يعني أول شيء بالخوف إنه خايفة ما أتأقلم معهم، بالفرح إنه غيرت شيء جديد بحياتي. The great majority of schools in Syria are secular, but until now, Dua has been educated at a Sharia school run according to Islamic principles. But Dua switched schools to non-religious Zaki al-Arsuzi in order to focus on her academic studies for the crucial last year of her baccalaureate. كل مين بيسمع انه انا بدي انتقل من مدرستي لهون، كل مين هيك، كل مين بيسمع بيقول لي انه لا شو لهون، اعوذ بالله بتقدري كذا، يمكن من اول اسبوع بتحملي حالك وترجعي وهيك يعني. Some Muslim girls at Zaki al-Arsuzi don't wear the hijab, the traditional Islamic headscarf. Dua's Islamic Sharia school was a different world. انه مثلا يعني انه كنا كثير هيك انه رفقاتي نحكي بمواضيع انه شريعه وكذا، بقى هون اكيد ما رح يعني ما في كثير بنات بتخيل يعني. انتم شو اخذين فكره او نظره عن البنات الشريعه اللي بيجوا من الشريعه على المدرسه العامه شو؟ انا برايي انه بيكونوا كثير اكثر على نفسهم. لا مو هيك يعني مناح يعني، بس بيكونوا اكثر هيك بيعرفوا اكثر بالدين. اكثر دين. بيكونوا اكيد حبابين بس لبسهم يعني محتشم عادي يعني. Her new head teacher, a Muslim woman from a different generation, has noticed a change of fashion. From 10 years ago, the girls were not covered. Now most of them, they are covered. Why, I don't know. So Mrs. Hassan has come to Dua's class in a spare lesson to explore the reasons. والتقاليد ولا مع الشيء المتطور الحديث، عرفتي هالتفكير الجديد اللي دخل العالم كلاته، انت صرتي جزء منه ولا لا؟ قومي بنتي يلا حبيبتي. مختلفة كثير، بس لسه في تخلف، يعني انه ما بيخلونا نلبس مثل ما بدنا، نطلع مثل ما بدنا، انه ما بيصير تعملوا هيك انتوا، انه اذا طلعتوا بهالوقت ما بصير، يعني كل شيء عندهم عيب، ما بصير عندهم شيء. ما بلاقي انه في فرق، بالعكس يمكن انا متخلفة أكثر منها. يعني هلا ممكن طبعا في شغلات ما بيقبلوها، بس بالنهاية في شغلات أنا ما بقبلها هن إنه عندهم إياها عادي. عاقل حجابك أنت عن أي شيء؟ أنت حسيتي كيف عم تتعاملي معه بشكل عادي، ما في مشكلة؟ هلا أنا تحجبت، أهلي يعني ماما ما كانت محجبة، وماما كانت كثير sport، يعني sport كثير. وبعدين بعد ما تحجبت أنا وأختي تحجبت، إنه خليتوها لأمكم تحجبت؟ ما خليناها. أنتوا حجبتوها أنتوا. New girl Dua decides to join the debate. هلا الوحدة هي تحجبت من قناعتها، بقى هي أكيد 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 ما أنها تحجبت رح تتحمل كل شيء يعني في سبيل الحجاب اللي هي اختارته، في سبيل القناعة الدينية اللي أعطيتها الشرعية إنه تلبس هذا الحجاب. أنا أحترم الدين اللي قالني، مو باحترام الحجاب. أنتوا معي يا بنات ولا لا؟ أنا وحدة التزمت بالحجاب لازم تلتزم بكل شيء، وحدة التزمت بالدين الإسلامي كمان لازم تلتزم كل شيء، يعني مستحيل وحدة تكون مسلمة آخر شيء تكون ما ملتزمة بالتعاليم الإسلامية. وحدة مسلمة متحجبة الحجاب الكامل مستحيل إنها تكون مثل الوحدة اللي ما لها متحجبة، يعني هديك أكيد أكيد حتتعرض لتلطيشات أكثر، يعني مثل ما بيقولوا. أنا عفوا منك، هلا مثلا وحدة لابسة تنورة قصيرة مثل لابسة تنورة طويلة؟ إيه نفس لا. هلا اللي على الحجاب، هلا مثلا المديرة كانت تعتبر الحجاب انه هو سجن، تعتبره انه الواحد لازم يعيش حياته بالفترة الأولى. I want them to be free from inside. هلا الحجاب هو كثير يعني فرض إلهي، أول شغلة فرض على المسلمين جميعا، يعني هو أنا بعتقده إنه كثير كثير أكبر تحرر للمرأة، يعني هذا الشيء هي حتحرر للفساد اللي لازم ما لازم يكون أبدا بالمجتمعات. It's Mrs. Hassan's job to deal with all the challenges that come with her position. Not everyone can be headmistress because it is very difficult to know everything about your students, about your teachers. Vice Head Lena is dealing with an issue that every school faces at the beginning of the year. Now it's the hardest time of preparing the timetable. The difference here is that many of the teachers also work in other schools to boost their income. So it's a logistical nightmare to sort out the timetable to fit in with everyone's different work schedules. مثلا هيك اذا جامعين لك اياهم اول ساعات ممكن مثلا جيبا انا اخر ساعات ممكن. عشان هيك انا قلت لك يعني قلت الحرية يوم ثلاث اربع خميس هناك صارت نهائي، يعني انا جيت على الاساس. اقعد هون انا. Things have got so bad that Mrs. Hassan has called a teachers' meeting to set things straight. بالعكس الشاطر بيقول انا ما إلي علاقة. لك شو ما إلك؟ شو الوطن لإلي لحالي انا؟ شو انا الوطن سوريا إلي انا؟ يعني انا حاسه انه الحس الانساني غائب، لا في علاقات حدا بيحب حدا ولا حدا بيتمنى الخير لحدا، وكل واحد بيتمنى الخير لحاله. وهي صفة كانت بالشرق كتير جميلة، يعني ناضلنا نحن قاتلنا البشرية كلها بالروحانيات اللي عنا، فقدناها. هلا صرنا لا شرق ولا غرب، لا شرق ولا غرب. وين الشرق تبعنا؟ وين اخو الانسان اخو الانسان؟ وراح اصير انا دكتاتور، بدي ارجع انا الديمقراطية كرهتها، لغة الدكتاتورية رح ارجع لها. والما حابب البرنامج والما حابب يشتغل بيقدم طلب اعتراض ونقل الى اي مدرسه اخرى. والله كل مدارس البلد مفتوحة، واكيد انتم مو قاعدين هون مشان سواد عيوني اكيد. يلا الى اللقاء وعلى الصفوف يا جماعة. سائر انت اليوم nervous. Drive an hour south from Damascus and you reach Israeli-occupied territory. An hour to the west and you're in Lebanon, and 4 hours to the east is the border with Iraq. Damascus and its schools feel the effects of nearby events. لحد رقم 140، لحد رقم 140. Since the fall of Saddam in 2003, 2 million Iraqi refugees have fled to Syria, their first stop in their quest for a new life. 15-year-old Yusuf Andreos and his older brother Johnson are Iraqi Christians from Baghdad, but for now they live in Damascus. As a refugee, Yusuf is eligible for a free school uniform from the UN as he's about to start life at a new school. يعني قبل يعني كنت يعني أدرس يعني كنت أطلع دائما الأول لحد ما درست بالخامس، يعني أقل من نص سنة يعني جينا سوريا. Syria is proud of the haven it's offered, but many Iraqis have suffered high levels of psychological trauma before arriving here. تأثير الانفجارات على أطفالنا بالعراق تقريبا يعني أي طفل يخاف من الانفجار لأنه كان صغير، وتعرف أنت طفل ويسمع هيك أصوات ما تصور. من ضمنهم يوسف ظل دائما عايش بخوف، وأنا ما ألومه لأن لو كنت بعمره كان كمان خفت، كان حسيت بهالشعور يعني إنه يعني خطر وموت قدامك، طبعا تخاف. After picking up his new school uniform, Yusuf returns home. He lives with his family in the Damascus suburb of Jaramana. Historically, it's a religiously mixed area of the city, so it's been a magnet for Iraqi Christians who have suffered badly in the sectarian violence that engulfed their homeland after the fall of Saddam. Yusuf loves football. He spends his evenings playing with his fellow Iraqis at a local Damascus football club, or with his brothers watching his favourite team in a nearby cafe. But not tonight, because tomorrow Yusuf is going to start life at a new school. Why? لأنه قبل كنا نسميه رونالدو بهالتسريحة. هلا شو بنسميه، عباس ولا عبد الله؟ At midnight tonight, Yusuf's brother James will leave Syria to start a new life as a barber in Sweden. He'll be joining his wife, who has already managed to get a visa. When will you see your brother again? ما أعرف، يجوز 5 سنوات، يجوز 4، إلى أن أستقر وأكون نفسي يجوز. والله احنا قبل احنا عائلة يعني كنا 7 أشخاص. أخوي. وبعد فترة إنه سنة 2004 صارت أحداث إنه قتل ما قتل على الهوية. أيوة، وعندي أخي رعد المرحوم الكبير، متزوج، عنده أطفال اثنين اللي هن هذول. ترى يوم 25/10/2004 كان طالع إنه عم يشتري غراض لابنه، جت السيارة وراه، ضربوا عليه إطلاقات نارية وصابوه بظهره يعني، وفارق الحياة بوقتها لأن إصابته كانت بليغة. يلا ماما. سبايكي أو برزاجي؟ شكرا شكرا. It's my only brother. It's time for James to start saying goodbye to his family. I want to cry. Morning, and Jaramana is waking up. With his brother already about to touch down in Stockholm, Yusuf is setting off for his new school. The staff are getting ready. Yusuf has been in Damascus for 2 years already, so there are some familiar Iraqi boys who are also starting at Jaramana School today. The school teaches 500 boys up to the age of 15. The only problem is it was built for 300. A new head teacher, Mrs. Saif, is struggling to cope. نحن صار الأعداد تقريبا يعني فوق ال 200 طالب تقريبا عندنا عراقية. طبعا هو الطلاب العراقيين انه شكلوا ضغط على المدارس، ونحن يعني عم نستوعب الطلاب العراقيين يعني، ومعلش لو ضغطنا شوي انه اعداد زياده بالشعب يعني معلش احسن او افضل ما يضل انه اي طالب برا وما يتعلم وهو حابب يتعلم. These boys are not just from different countries, but different faiths as well. The school is secular, but teaches both Islamic and Christian religious studies. So school supervisor Radwan needs to know who will study what. رواد عامر، طباع صفايا، جلال سمعان مسيح، كفار عايضي مسلم. Good morning, teacher. Thank you, teacher. On the first day of term, the boys are told not to assert their differences. الاكسسوار، اي رمز بدل على اي دين او مذهب بنلغيه نهائيا. Yusuf is no stranger to conflict after life in Iraq, where even a kickabout could be life-threatening. فالنادي يعني بالعراق يعني صار على الشارع على الملعب، واحنا عم نلعب صار انفجار، فخفنا كثير، تخبينا يعني. في كان فتحات صغيرة دخلنا فيها. In Iraq, Yusuf had been expecting to play in front of a visiting group of Dutch talent scouts. But his brother's death meant that he had to leave the country before he could show them his skills. يعني أنا دائما يعني من ألعب في أفريقيا يعني كثير ناس بيقولوا لي أنت يعني لعبك منيح، يعني ممكن هن كمان كانوا شافوني يعني. الأمريكان لو ما كانوا يعني دخل العراق كمان ما كان راح يصير هيك شيء، يعني ما في أمل. Now he's in Damascus, he's safe to follow his sporting dreams. But in his first PE lesson, it seems sports teacher Mrs. Fallouh is less of a football fan than he is. سلة، مين بيحب لعبة السلة؟ يرفع اصبعه. سلة، أنا كثير بشجع السلة، أنا بيهمني سلة أكثر لعبة، هي والبينج بونج أكثر شيء. بعرف بدي أكثر شيء لصابع مرفوعة للسلة، والسلة راح يكونوا مميزين عندي، راح تكون علاماتهم مميزة. Before long, Yusuf realizes that today's PE lesson will be all talk and no action. Until the fall of Saddam, Iraqis and Syrians lived under different versions of the same political system, Baathism. Baath is Arabic for Renaissance. The Baath Party was founded in Damascus in 1940 after the end of French colonial rule. It's based on secular and socialist ideals. Images of the president, leader of the Baath Party, still look on citizens from every angle. The Syrian constitution says that the Baath Party is the leader of state and society, and the party organization stretches into everyday school life. تطلع الكذا بعد مقبولة يعني. At Zaki al Arsuzi, Sara Jbat hopes to become the leader of the Baathist school structure. So from now on, the girls will have to pass Sara's uniform check just to get into school. أنا شغلة كثير حلوة إنك تخلي غيرك ينضبط، مو يعني بعدين أنا يعني ولا يوم بلا بدلة أو ولا يوم بلا بدلة كاملة، حتى الجاكيت فيه الشوب. بسرعة بسرعة بتمشي بسرعة. يلا عجلي. School supervisor Miss Raheb Zwid is grooming Sarah to take over the position of head girl. هي بتحب تكون هي، ما بعرف، هي بشخصيتها. هلا ساره كثير بتحب القياده، في بنات بدهم يكونوا قياده وحده بس مو مثل ساره باندفاعها. عن جد؟ لا عن جد مو اعطيني. عن جد يعني كل البنات. اعطيني اياه. طب هاتي اسمك لك وقتها. اعطيه لانه عن جد. اشلحي خواتمك كمان هدول حطيهم. While Sarah may seem hard on her fellow students, Miss Raheb regrets some of the liberalising reforms introduced in 2001 when President Bashar al-Assad came to power. عرفتي يعني نحن كنا مدربين عسكرية موجودين على المستوى، خلصت، لغوا المادة نهائيا، مادة التربية العسكرية، وحتى غيروا اللباس. بنات يعني أخذوا مجدهم، صار عندنا تعب أكثر. قبل كان يعني كنت حس أنا هيك، أنا ما بعرف إذا بتسأليني رأيي الشخصي كنت مرتاحة أكثر. يلا سافري. At morning assembly, Miss Raheb has given Sarah the role of acting head girl. أمة عربية واحدة. أهدافنا. After the national motto, Sarah gets to raise the national flag to the strains of the Syrian national anthem. Young Syrians may now have more freedom to choose their futures than before, but the Ba'ath Party is still effectively the only political option for them. يلا وراء دور بنات. وراء دور. وراء دور. باتجاه المخرج. It's time for the school prefect elections. All the candidates and voters have to be active members of Syria's Revolution Youth Union. نحن يعني نتبع لتنظيم سياسي هو تنظيم حزب البعث العربي الاشتراكي، اللي هو حزب القائد الدولي والمجتمع من عام 1963 قيام ثورة الثامن من آذار. Today, Sarah can get a step closer to being confirmed as the new head girl. نبلش من هذا الجناب. مين؟ تابعوني أنا. مين بحب ترشح حالها قيادة وحدة؟ دانيا موالدي. دانيا موالدي. ما في مشكلة. سارة العظمة. سارة العظمة. مياس برازي. مياس برازي. Mayas puts herself forward despite sometimes being known as a disruptive student. And although Sarah's the front runner, she needs Miss Rahab's help to add her name to the list of candidates. آلاء عبد الواحد. سارة شباط. هو خلاص. هلا خلصنا باب الترشيح لعضوية قيادة الوحدة. يا بنات يا رفيقات خليكم معي شوي، خليكم معي شوي، ما تخربطوا. Only the top 7 girls will become leaders of the school's 7 subcommittees, ranging from head of sports to head of media. The other union members filter away after voting, leaving just the candidates behind to witness the count of the votes. ريم عباس، دانيا موالدي، سارة شباط، سلام الحمصي. Syrian democracy is very limited. In national elections, the Ba'ath Party is guaranteed a majority in parliament. And instead of presidential elections, there's a referendum every 7 years when the president stands unopposed. غدير الدقاق، سلام الشعبان، مياس برازي، غدير الدقاق، سلام الشعبان، ومروة عبد الجليل. Finally, it's time to hear the results. هلا لسه في توتر شوي. طبعا الأول هي الرفيقة سارة شباط 58 صوت، الثانية ميرنا صالح 53 صوت. Although Sarah got the most votes, it's up to the adults of the student union to make the final decision on the eventual roles she and the 6 other top candidates will be given. 30 صوت. ورقم 7 مياس برازي 25 صوت. 7 بيناتهم أمينة الوحدة. طبعا بنقول لهم ألف ألف مبروك ثقة رفقاتكم. عاملة مشكلة صوري نسيان. Despite the fact that Sarah won the most votes, her father is not entirely happy with her. هو حياتي عن حياتي معقد من هالحسابات. انت معقد من مساله انه هي سمينة. طيب مانك شايف الاشياء الجميله الاخرى فيها انه هي ذكيه كثير وشاطره كثير؟ ما هو اللي هالشغلات هي طامه كل شغله. اي والله احنا مسلمين، الرسول صلى الله عليه وسلم شو قال؟ نحن قوم لا ناكل حتى نشبع، وان اكلنا حتى نجوع، وان اكلنا فلا لا نشبع. شرط انه كل شيء قدامي بدي احطه. طيب ما هي مشكلة، شوف الاشياء الاخرى الحلوه فيها. طيب شوفها. لا بس هي حلوه، يا سارة حلوه. سارة شو بدنا نقول يعني عم اقول لك اياها انه شو قولي لي، شو بدك تقولي له بابا؟ خلص كعيد بدنا نعيد، شو بدك تقولي له؟ وزائد الرجيم والباقي من هالكتف تاكلي هبر ومن هالكتف تاكلي. الله يسلمك. قولي سارة شو؟ انت شو موافقة عليه؟ خلاص؟ يلا بوسي بابا، يلا بوسي. يلا خلاص. يلا. Her father's criticism seems particularly harsh as Sarah and a few friends have been keeping up their basketball practice, despite the fact that they're fasting for Ramadan. إنه بس يبلش التمرين ما عاد تحسي إنه أنت خلاص، يعني رأسا بيخلص بسرعة. One of Sarah's friends is Mayes Barazi, who was so naughty last year that she was nearly thrown out of school. But she's popular enough to have clinched the 7th leadership position against the odds. كثير تفاجأت يعني، بس هي هلا هديانة هاي السنة وعد. لا والله أنا ما كنت متوقعة، بس لقيتهم صوتوني، حبيت هي، لقيتهم صوتوني قلت يلا okay بنصير شباب، شبيبة بنصير شبيبة. وأنا بالعكس أحيانا أنا اللي ما بصطف، إنه بكون هي بس إنه سارة بتناديلي ف بدنا نشوف شو بدهم ياكلوني إعلام هيك، بس أنا مبسوطة بالموضوع. Jaramana Boys is a religiously mixed school with a lot of Christian Iraqi refugees. It's full to bursting point, and at break times it can get pretty rough. Everyone competes for very limited space. Today, Yusuf's Iraqi friends, Ferdi and Stephen, have got into trouble. They've been called in to see supervisor Miss Summer. شو ايدك من جيبتك أنس؟ أنت تو جيت. ليش ضربته أنس؟ مشان شو؟ أصل جيت أنس، اسمع اسمع، أنس مشيت أنس أنا وستيفن ويوسف، أنس وحياة الله أنس عم نفوت بالصف، أنس وحياة أمي، أنس هو واقف عم يقول لي اجاني ما بعرف مين عمل له حركة بالأدب. هي شوي واحد واحد يحكي، وطي صوتك بالتوجيه أنسي، ووقف باستعداد. أنسي ما بدنا نحلف، وطي صوتك، ما بدنا نحلف. اول شيء انا نبهت عليكم انه مسبات الاميات ممنوعة وعيب. بس انا ما سبت له. مين كان على الموضوع؟ آسي انا وفادي ويوسف. فادي ويوسف، جيب لي يوسف، غير يوسف. بس. Yusuf gets roped in as a witness. أنسى طلع هذا أنسى قدامنا لما خلصت الفرصة. أنسى فادي مو قصده، أنسى عم يعني يعملوا هيك فدقت هي بالش اسمه. ايه بس أنسى يعني مو قصده، ايه أنسى. ليش بيتهم أنسى مو شريف؟ سمح الله مقتل، شلون قاعدين بغابة شي؟ نحن قاعدين بغابة؟ هيك بدنا نبلش سنة دراسية، جايين نتقاتل وانتم مو جايين تاخذوا درس. يلا سلموا بعض. هنا فوت. يلا. مرة ثانية ما رح تنظلموا. ايه سمعتوا وياه فادي ومجد؟ سمعتوا؟ ما هو قاعد روحه شو اسمه هذا؟ العراقيين لأن عم يتعرضوا لظروف صعبة، ظروف صعبة. يتعرض لهالموقف إجباري، أعصابه ما رح تكون بنت أي إنسان طبيعي. متعرضين لضغط نفسي، ضغط الحروب منه سهل. في ناس عم تسافر، في ناس فقدت أهاليها، في ناس فقدت من أسرهم عائلتهم، يعني كمان هي موضوع منه سهل. هذا كثير بيأثر على الإنسان الكبير البالغ الراشد، كيف الطفل الصغير. حكيتوا شي؟ لا والله. زعلتوا شي؟ لا والله. وانا لعنده رايحة. حكيتوا شي؟ لا والله. زعلتوا شي؟ لا والله. وانا لعنده رايحة. الحياة يعني حقيقة، بس هي ألعاب يعني. إيه، شو الفرق بيناتهم؟ يعني هي يعني بيلعبوا فيها يضيعوا وقت يتسلون، بس لا، الحياة يعني حقيقية، يعني حقيقية. الحرب حقيقية يعني حقيقية، بيموتوا فيها يعني ناس، وهي كمان بيموتوا، بس يعني هديك بيموتوا يعني بعد ما بيرجعوا. Today there's a chance for Yusuf to try to put the past behind him. 60 miles outside Damascus is the mainly Christian town of Ma'lula. There's an expectancy in the air as the town prepares for the annual all-night festival of the cross. And back in Damascus, 30 buses are waiting to take members of Jaramana's refugee community to the party. It's an opportunity for Iraqi Christians like Yusuf and his brother Johnson to reassert and celebrate their Christian identity after persecution in Iraq. The crowds are gathering in Ma'lula for the all-night firework festival. For Yusuf, it will be a raw reminder of the sounds of war. As the light fades, processions set off into the surrounding mountains. دير بالك من النار اللي تنزل من الجبل. Fire handlers have taken up positions above the town, from where they will orchestrate a fearsome display. ما لا خاتت. Tonight, Yusuf will have to confront his fear of loud bangs head on. لأنه أحسن واحد يتعود يعني. First, they visit the chapel at the convent of St. Takla, where an all-night vigil is already underway. The focal point of the ceremony is the Christian symbol of the cross. The party will continue throughout the night. Simply letting off firecrackers marks progress for Yusuf, who lived through the American bombardment of Baghdad. But perhaps he'll never fully get over his fear of loud bangs. The Festival of the Cross has coincided with the third week of Ramadan, and in Damascus, where over 80% are Muslims, the holy month is gathering in intensity. بسم الله الرحمن الرحيم. Dua Bazazi is no exception. She'd memorized the entire Quran by the time she was 14, and went to Sharia school until she moved to secular Zaki al-Arsuzi this term, to concentrate on preparing for the baccalaureate exams. For Dua, there is no contradiction between devout religious conviction and a desire for a modern education. والله حسنا كتير على العلم وعلى طلب العلم، يعني نحن ناس يعني العلم عنا إياه شيء كتير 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 فوق. الحضارة الأوروبية أخذت أول شيء الجذور من الحضارة العربية. ممكن يعني الناس اللي بالغرب ممكن بينظروا للعرب، يعني العرب بشكل عام، إنه هن الناس يعني ما عندهم غير صلاة وصوم وكذا وما بعرف شو، بس لا، إحنا عنا علم. As a child, Dua dreamed of space travel. رسمت المركبة وهي تبع الفضاء، وحطيت رسمت حالي فيها وحطيتها قدامي. هيك كنت أدرس أنا، كنت رسمتها بكرتونة، لزقتها على الحيط قدامي، وهيك وحاطة الطاولة وكذا، وأنا عم أدرس رائدة فضاء، وكنت أكتب على كل صفحة رائدة فضاء. يعني علم الفلك هو يعتبر يعني علم متطور، يعني أي بلد بيكون عنده علم فضاء وفلك ورائد فضاء وكذا. Dua has now been at Zaki al-Arsuzi for nearly a month. But before the holiday hits, newly elected prefect Mayas Barazi is among those who've been picked to take part in a new innovation in Syrian education. هلا فعليا هو تأسس بمبادرة من السيد الرئيس والسيدة الأولى. هدف هذا المشروع أول شيء إنه هو يشجع الشباب السوري على العمل بالقطاع الخاص، تمام؟ هدفه كمان إنه يشجعهم على ريادة الأعمال. رح ترجعوا تتغيروا المجموعات، حتكونوا بكره يمكن 6 أو 7 مجموعات، كل مجموعة فيكم حتأسس شركة، حتعطيها اسم، حتعمل لها دعاية. إذا بدكم تعملوا شيء كثير مميز، أنا ما قلت لكم إنه بكره 6 مجموعات عم تتنافس، في مجموعة واحدة أنا بربحها. قد ما كانت فكرتكم مبدعة وحلوة، قد ما بالتالي زدتوا فرصة فريقكم إنه هو يربح. جي للشباب، نحن فئة عمرنا من ال15. Mayas and her team get down to work on their pitch. Little do they know that the school is about to host a very special guest. Asma al-Assad, the First Lady of Syria, is known for making surprise visits to these workshops, and today she's come to Zaki al-Arsuzi. كيفكن؟ صباح الخير. The First Lady was born and went to school in England before marrying Bashar al-Assad, now president of Syria. She represents the newly evolving free market face of the country. She makes her way around the groups as they prepare their business presentations. شو عم تعملوا؟ عم نعمل شركة معطر جسد لجدران. طيب خليني اسالكم شغله، كل هالطموحات، الايدز، دواء الايدز والمخبر وال business وكل هالامور هي، اذا اجاكم عريس لقطة بنتركها كلها وبنتجوز وخلص انتهينا؟ الانسان لو كان تزوج ما في مانع ان الانسان يكمل بعمره، يكمل دراسته، يكمل طموحه. شريك حياته. ايه بس اذا قال لك العريس انه خلص انا بدي اياك، لا بالعكس. ما في هلا يعني بحبني لازم يحافظ علي، يعرف شو بحب، لازم اشتغل. ايه اهم شيء نختار انه يعرف انه انت عندك طموح، عندك هالابداع، ليش لا انه تدفني؟ لا بالعكس، الواحد انه ينمي شخصيته. شكرا كثير. برافو عليكم. شكرا كثير. Asma al-Assad had a successful financial career in the City of London, so she's well qualified to grill the girls on their business strategies. فكرة حلوة بكل الأحوال. لا بس انتم توجهاتكم شو؟ ايه هلا ايه شيء مرة. طيب للست او للصبيه المحافظة اكثر ولا لا ما بتميزوا بين مثلا اللي متحجبه اللي ما لها متحجبه، مزلط، مفتوح؟ هلا نحن بننزل يعني كل الموديلات، يعني بنستعمل كل انواع. موفقين. اليوم ما عاد عم نعاني من مشكلة الأمية التقليدية بمعنى القراءة والكتابة. اليوم في عنا أمية جديدة عم تواجه العالم العربي بشكل عام وبسوريا بالذات، هي المهارات. طريقة التفكير، طريقة التحليل، الإبداع، المعرفة، التواصل. 60% من المجتمع السوري تحت 25، فهيدا فرصة ذهبية في كتير دول تانية. بس العالم، الدول اللي عم تتطور عم تتطور بأنه عم تخلق جديد. جوجل من وين اجت؟ اليوتيوب من وين اجى؟ الصناعات او الروحة على الفضاء، كل الشغلات الاختراعات الجديدة عم تطلع اليوم مو من العالم العربي. فإذا نحن بدنا نكون مجتمع قيادي، مجتمع مبدع، هذا الشيء بدنا نزرعه من هلا وحتى أصغر. فهون انتم صرتوا مو بس المستقبل، انتم صرتوا الحاضر. بكره خلص it's too late، كبرتوا. فاليوم أهميتها بتقدروا تأثروا. حاسة إنه نحن مهمين عن جد، والله مهمين، إنه شخص مهم مثل السيدة أسماء الأسد إجت لعنا شافت طموحنا، شيء كثير حلو. باي، سلموا على أهاليكم. On the way out, the First Lady is mobbed before she can reach her car. كثير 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 حلوة. بعدين شغلة حلوة إنه هي تيجي وتندمج يعني معانا أو مع طلاب أو مع شباب. After a whole month of fasting, Ramadan is about to end. So it's time for some last-minute present shopping before the Eid holiday. تيتي كثير بتحب هدول، تيتي. هدول الشغلات؟ لا لا بس أنا ما بلبس. Yes. نحن كثير انبسطنا إنه هلا خلص رمضان، وأول سنة بيجي رمضان بأول المدرسة، فأول يوم كان رمضان فكان صعب شوي، وشوب كان عندنا شوب كثير، فيعني أول شيء لقينا صعوبات و تعي شوفي عن جد عن جد هي السنة حسينا بقيمة المي يعني عن جد. That evening, the final firework is lit to mark sundown. And the streets fall silent for the last time as people break their fast. The moon has waxed and waned and Ramadan is over for another year. Dawn on the first day of Eid. Damascus awakes to the end of Ramadan. In the old city, the ancient Umayyad mosque is filling up with worshippers gathering for their Eid prayer. Across town, Dua and her sisters arrive at their local mosque to share the celebration. While the men gather in the main hall, the women find their place upstairs to repeat an act of worship that they've done since childhood. أحلى شيء فيه هو العيد، أول يوم بس يعني بحس العيد أحلى شيء هو أول يوم بس عن جد، ما إنه بنحس بالإفطار، بس إنه بتحسي في صلاة عيد والله أكبر وهيك. بعدين نحن عنا العيد وصلاة العيد، نحن هيك يعني هيك نحن فكرنا، ما بعرف إذا ما رحنا على صلاة العيد بحس حالي ما رحت على العيد أنا. Across Damascus, the prayer begins. Once the special Eid prayer has been said, the normal devotional cycle is repeated 3 times through. The end of the prayer brings a month of fasting to a close, and the Eid holiday begins. لك إن شاء الله عيد الجاي بنشوفك عروس. كأنه ما في كمون. ما في. Slowly, the streets fill with children wearing their new clothes and playing with their Eid presents. Small fairgrounds spring up in the city's parks. Many take advantage of the family gathering to pay their respects at the graves of their ancestors. مين بده يسأل؟ شو كان سؤالك؟ تبكي؟ Dua and her sisters have come to pay a special holiday visit to their grandfather. كيفك جدو؟ اي والله. كيفك؟ شو قلنا؟ بدو حفظ القرآن هي كله القرآن. اي والله. ذكرني انا بابي. ايه ما بعرف وين في. الله. ما راح رمضان، راح، ما بدهم غير وينه وينه؟ ما بدهم غير الله. Back to school after Eid, and the tuck shop has thrown open its doors. لو خلصنا رمضان يعني فقتل على الأكل والشراب. كثير أنا مبسوط إنه رمضان خلص لأنه الشغل صار أفضل. 1 2 3 4 1 2 3 4. PE is back on the timetable. Come on. For Sarah, back to school means hitting the drill square with Raheb. والله العظيم قررت عم قلها بحصص الفراغ بتجي بصير امشي انا وياكي لانه هي كثير كمان. تنفسي من قلبك. Dua has got through her first month in the school. She's had time to assess her move to Zaki al-Arsuzi. هنيك مثلا انه ما كان في عنا ثقة بنفسنا كثير، يعني كان مثل هيك عنا بعض انواع الكبوت يعني. فهون كان اقدر اعبر عن رايي اكثر. اكيد هو توازن طبعا، يعني بين انه الواحد يكون متعصب كثير وانه يكون يعني درجة مو طبيعية متفلت يعني، وانه لازم الواحد يكون بالتوازن اللي هو انا هون حققت التوازن. اعطيك اعطيك شرف تفضلي. لهون لهون. The local youth union has come to reveal their final decision on the student leadership for the rest of the school year. كل عام وانتم بألف خير رفاقنا رفيقاتنا العزيزات. رفيقتنا سارة شباط أمينة الوحدة رح تكون معنا خلال الفترة القادمة. تفضلي ارتاحي رفيقتنا سارة. بالتعاون مع إدارة الثانوية لجنة المتابعة الحزبية والخبر الصحفي، يعني مجال الإعلام مجال كبير وواسع. هلا رفيقتنا مين بتشوف حالها بلجنة الإعلام المعلوماتية؟ تفضلي رفيقتنا. It's Mayas's chance to pitch for the job she really wants. حالها رئيسة اللجنة. نضيف شغله انه انا اخترت الاعلام لانه السنه الماضيه عملت دوره اعلام للشبيبه وصار عندي فكره واسعه عن الخبر الصحفي وهيك قصص. ممتاز، تفضلي. الرفيقة مياس برازي رئيسة لجنة الإعلام والمعلوماتية. مو بس انه والله هيك بدنا نعملها بشكل روتيني، انه عم نشتغل، نحن عم نعمل شغل بيأهلنا في المجتمع لبناء مجتمع كبير. نحن هذا مجتمعنا هلا مصغر، هلا اعطاكم مهمات، كانوا وزارات، اعطاكم وزارات صغيره، بكره بالمستقبل بتكبر الامور، تكبر المهام، بس بيكون انت عندك فكره كشبيبيه كيف بدك تواجه المجتمع. صحيح. الكبير. عرفتي شو بنتي؟ هون اهميته. On the next Syrian school, can two Palestinian refugee rappers break the mold? To find out more from the Open University about schools in Syria, go to bbc.co.uk/Syrian school.